Albance, jedance, zovite strance, bolje Japance. Pošto Mare nema selo Sag, ću ja da vi reknem kako to izgleda kad provedeš cel život prikaj goveda. Imam kokoške, praci kravu, dodim iz ravnu Dubravu, sejem pšenicu, orem njive i kosim travu. U glavu malo pobrljavejem kad popijem, sa skomšiju grejem rakiju, a onda baba dojde pa počne da mi vika. Vika je vega, pa se ušli skaja, pije rakiju, otvor nam izel sva jaja iz kokošinjaca, ajde dik se da izrineš svinjac bre. Smrdim na beli luki štalu, nokti mi crni od kopanja, no panci nosim kilo blato, ali retko idem na kupanje. Juče sam na Soboru Donji pri Sjanku pile dne nove čašire, pem ga sramotama iz Duneja stare već počela muda da mi vire. A otoču beli kamen kad sam išal, detelinu da prevrtamo, le, mal ne izginumo, uvati nas nevreme, kiša, vetar pa počej da grmi, a mi drž da onoj seno saberemo da ne odbuki. Pa kad lpnu grom u orab, ti mal se ne usra od stra, rekao je bem ti detelinu i beli kamen i seno i sve u pičku materinu, ću da si pogirem sa svoju babu, pa nju maturim na grbinu pa preko komšijsku tarabu. Al se sopletem na trulu dasku, lele da viš čudo, malo je valilo na onija plod da si ostavi mudo, ali još to nije ništa, nego padnemo u svinjac, a svinje maškave i gladne pa brzo begaju kukošinjac. A kukoški se raskuku da kale, petal kukuriče, tega komšija sa spušku, nije piletija samo ciču, vika stoj ili ubivam na mesto, je bemliti nanu, reko komšijo nemo da pucaš, ne mi za men, no mi za babu.